Teyrnged I Jill Lewis cyn lywydd cenedlaethol Merched Wawr. Bu gwen ar wyneb Jill drwy'r urddo, drwy ei thriniaeth, drwy ei llywyddiaeth, ym mhob digwyddiad a fynychodd a'i phrosiect cerdded, cerdd a chynefin. Dyma gerdd gan Myrerid Hopwood. Drwy'n hiraeth Jill, yn ciliwn, yn dy wen dyner, a diolchwn drwy glwy'r haf, drwy'r galar hwn, am alaw 1,000,000. Pleser fi bob gweithgaredd iddi, a bu cael cyflwyno'r enfys obaith I Ysbyty Plant Cymru Caerdydd I ddiolch I weithwyr gig yn binacl iddi. Mae'r golled I Gymru gyfan, ond yn bennaf i'w theulu. Roedd wedi gwirioni gyda Twm ei hwyr bach, cydymdeimlwn a'r teulu cyfan. Roedd Jill yn berson llawn degni a phendantrwydd. Bu'n aelod gweithgar o gangen mynachlog ddi o Ferched Wawr, ac roedd wedi gweithio fel swyddog cefnogi mudiad meithrin Sir Benfro. Dywedodd Dr Gwenllian Lansdowne Davies, cofiwn amdani, fel un oedd wastad yn gadarn ei barn, yn rhoi o'i gorau, ac yr oedd yn arbennig o boblogaidd gyda'r cylchoedd a'i chydweithwyr yn y mudiad. Roedd yn organydd yng Nghapel Bethel Mynachlog Ddu, ac yn athrawes Ysgol Sul. Un o'r plant bu Jill yn ei ddysgu yn yr Ysgol Sul oedd Mari Grig, a bu Jill yn un o'i gwesteion ar ei podcast 1 mewn 2. Roedd y podcast yn trafod pob math o agweddau ar ganser ac ar fyw bywyd llawn gyda chanser, a dyna'n sicr wnaeth Jill. Roedd sut deliodd Jill gyda'r holl beth yn ysbrydoliaeth fawr I Mari, a trwy'r podcast I ganodd os nad milodd o bobl eraill mae'n siŵr. Roedd gan Jill amryw o ddiddordebau, gan gynnwys garddio, carafanio, canu, cyfeilio, cymdeithasu a chael ambell I jinsen neu prosecco. Roedd yr urdd yn bwysig iawn iddi, a bu'n aelod brwd o aelwyd mynachlog ddi, ac yn un o'r weinwyr aelwyd Ffynnon Wen Login. Yn ddiweddarach bu'n helpu mas gydag aelwyd crymych, a roedd ynghlwm â chystadleuaeth 1/4 awr o adloniant ola'r urdd yn 2019, ac aelwyd crymych enillodd. Roedd cerddoriaeth mor bwysig I Jill. Bu'n arwain côr hwyliog Merched Wawr yn yr Eisteddfod Genedlaethol, gan lenwi llwyfan y maes. Bu'n cyfeilio gyda côr clwb rygbi crymych am sawl blwyddyn, ac yr oedd yn aelod o Corlan yn Llanboedi ers y cychwyn. Cafodd ei hirddo yn llywydd cenedlaethol ger Carreg Waldo y mynyddoedd y Preseli, am brofiad bythgofiadwy ac unigryw. Mae cangen mynachlog ddi wedi colli aelod eithriadol, Rhanbarth Penfro wedi colli aelod dylanwadol a chyfeillgar o'r mudiad yn genedlaethol wedi colli arweinydd arbennig a oedd yn ffrind I bawb. Collwyd Jill yn llawer rhy gynnar, a yma 2 englyn a sgrifennwyd I ddathlu ei phenblwydd yn 60 oed, mis Medi llynedd. Y cyntaf gan Elen, partner ei mab Thomas. 60, a'n chwa o egni, yn ei hwyl hi yw hael fis Medi. Yn nerth, hi yw'n cryfder ni, un lew, a'i gwen yn gloywi. A'r llall gan Aled Einon. Hanner llawn yw ei gwydr llon, a hwyl ei theulu o'r moddion. Y wawr ym mhob pryderon, si o hyd y mynwes hon. Mae 2 air yn disgrifio'r hyn oedd yn allweddol bwysig I Jill,
sef cymuned a charedigrwydd. Braint ac yn rhydedd oedd cael ei adnabod ac ar ran Cymru gyfan. Diolch.